Assalamualaikum YouTube. Oke, sekarang saya akan mengunboxing underbone Goyo Billet untuk motor MX King. Ini adalah underbone yang stylenya seperti billetnya AHRS. Mungkin ini versi murahnya ya, jadi Goyo bikin seperti itu. Kerennya underbone Goyo Billet ini, dia bagian persneling tidak menggunakan besi tambahan yang panjang itu yang saya lihatkan ya. Jadi nanti seperti ini persneling bawaan tuh kayak dibalik gitu, jadi kayak MotoGP nanti per giginya, satunya ke dicungkil, 2-5 nya itu dia diinjak, jadi kayak MotoGP ya gitu. Katanya sih billet itu dia anti patah, mau jatuh pun anti patah ya katanya, beda sama underbone tipe-tipe yang lain. Ini saya beli di Acel Speed Shop, cek aja di Instagramnya, nanti saya kasih di link description. Itu Acel Speed Shop itu jual spare part racing untuk motor MX King, bebek lain atau Matic. Silahkan cek IG-nya nanti. Ini saya beli dengan harga 650.000 pas. Bagaimana saya sudah diskusi. Biasanya itu kalau pakai underbone, step belakang pasti harus menggunakan bracket tambahan, dan step belakangnya pun juga harus pakai yang variasi. Kalau untuk MX King sih biasanya pakai yang model kayak Satria Vo gitu atau variasi lainnya. Tapi kemarin saya diskusikan bisa nggak ya pakai first step bawaan. Katanya sih bisa diakalin. Jadi nanti first step belakang itu underbone-nya ini ditimpa sama first step belakang, terus dikasih bos-bosan gitu katanya biar nggak terlalu mepet. Nanti saya bikin video ini ya, pemasangan dan reviewnya. Apakah benar bisa, kita lihat aja nanti. Kita unboxing dulu, cek barangnya. Nah, ini ada stiker. Acel Speed Shop, ini nomor WA-nya. Kalau minat produk yang sama bisa langsung WA di sini nomornya, atau cek IG-nya, ketik aja Acel Speed Shop. Ownernya itu pembalap MX King namanya Marcel Winata, bisa cek IG-nya juga. Monggo. Ini Goyo itu underbone-nya ada beberapa versi ya. Ada yang model yang biasa itu yang nanti bentar saya perlihatkan. Oke, sip. Nah, ini sekedar unboxing, nanti pemasangan bisa saya kasih video lainnya. Tunggu aja, insya Allah semoga lancar ya. Ini bagian bagian ininya yang cungkil-cungkilan itu. Oke, terus kita lihat. Ini saya sih benar belum tahu ya ini bagian mana. Pas masang aja nanti kita ini ya, kasih tahu bagian mana. Semuanya sih barangnya oke. Ini yang bagian cungkit-cungkitannya. Ini baut-bautnya ya. Ini ada pernya ini.
untuk apa ini, mungkin untuk rem belakang. Nah ini untuk persneling. Jadi itu modelnya mana? Oh ini ya. Nah ini pasang gini. Ya benar ini ya. Nah gini deh. Nah jadi kebalik, harusnya kan post step bawaan tuh seperti ini, gini ya. Ya gini, jadi dicungkil gitu. Yang gini kan, cungkilannya dicungkit. Tapi kalau yang underbone billet ini dia cuma dibalik gini aja. Terus gini dia kebalik kayak MotoGP gitu. Satunya dicungkit, 2-5 di ke bawah. Lebih cepat buat akselerasi ini ya, naik giginya. Tapi untuk downshiftingnya ya mungkin perlu penyesuaian, karena kalau untuk harian tuh emang harusnya bagusnya downshiftingnya itu ya ke bawah, maksudnya untuk mengurangi gigi itu ya ke bawah harusnya kalau untuk jalan harian itu ya, untuk keamanan. Untuk racing ya bagusnya emang nambah giginya ke bawah untuk kecepatan ini kan, nambah kecepatan ya, begitu alasannya lah mungkin MotoGP kenapa dia menggunakan persneling kebalik sama motor-motor yang ada di jalan raya. Oke, nanti kita coba aja gimana sensasinya. Ini bos-bosnya katanya agar nggak mepet, nggak tahu, nanti kita pasang aja. Ini bonus ini sama ini Mas Asel. Terus oh ini ada lagi nih, apa itu? Belum tahu ya. Terus ini yang di kaki, kayaknya CNC ya. Ini gitu aja unboxing dari saya. Ini sekedar unboxing, nanti video review masang-masangnya insya Allah akan saya bikin video selanjutnya. Doakan semoga lancar. Mungkin gitu aja. Ini kalau mau mampir ke lapaknya Asel, monggo. Oke, kalau suka di like, kalau nggak suka monggo di dislike. Kalau ada pertanyaan monggo di komen. Kalau mau nunggu video-video ini masangnya ini di e-making saya dan reviewnya, nanti test drive juga, jangan lupa di klik subscribe. Oke, yuk, assalamualaikum.